المعاصي أهلا ولا أقوى على نار الجحيم فهب لي توبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ada suara macam malas sejawab salam Ustaz. Saya kasih pantun dulu no. Bulan puasa memakan penat dimakan sakit gigi. Salam Ustaz dijawab kurang semangat, terpaksa diulang sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillazi anzalal Qur'an hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi rasulillahi ajma'in, amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ilahi anta rabbi wa ridhakal matlubi. Yang berbahagia pengurusi Masjid Al-Mawaddah serta ahli jawatan kuasanya, para imam, tuan-tuan imam dan tuan-tuan bilal, para hadirin wal hadirat yang insyaallah semua kita dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Rasanya tidak elok kalau saya memperpanjang mukadimah karena waktu kita terbatas. Ikan cepat, ikan gabus, lagi cepat, lagi bagus. Segala puji bagi Allah, Allah yang maha pengasih, yang tidak pernah pilih kasih, Allah yang maha penyayang, yang sayangnya tidak terbilang. Nikmatnya kita terima malam dan siang, pagi dan petang. Mudah-mudahan Allah selalu memberikan nikmat-nikmat kepada kita. Allah memberi kita taufik dan hidayah serta rahmat dan maghfirahnya, sehingga ketika kita keluar dari masjid ini kita benar-benar bersih dari segala maksiat. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam senantiasa kita sanjungkan ke haribaan junjungan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seorang manusia yang paling tepat kalau berjanji, paling amanah kalau dipercaya, paling mulia akhlak, paling sopan tutur katanya. Wajahnya tampan, jauh lebih tampan dari Salman Khan, apalagi Shahrukh Khan. Beliau tidak lain dan tidak bukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita semua mendapat syafaat dari beliau kelak di yaumil akhir. Amin. Allahumma amin. Bapak Ibu sekalian, tajuk syarahan yang diberikan kepada saya, kalau saya tidak salah, Al-Quran sebagai penyuluh
dalam kehidupan lebih kurang begitulah. Saya nak cerita lagi bagus sedikit buat perbandingan. Begini, minum dulu. Kereta kalau nak jalan mesti isi minyak. Kalau kereta tak jalan, buat apa isi minyak kan? Jadi kalau saya minum seorang, pasal saya nak jalan. Kalau jamaah tak minum, jangan marah, pasal tak jalan. Duduk baik-baik. Kalau kita membeli sebuah produk, katakan handphone, saya bukan nak iklan satu produk, bukan. Tapi ini sebagai perbandingan. Kalau kita beli sebuah produk, katakan handphone, Nokia barangkali, ketika kita beli produk Nokia, nanti ada satu buku petunjuk diberi yang menjelaskan tentang handphone Nokia itu. Oleh karena yang kita beli handphone produk Nokia pakai buku petunjuk Nokia, pasti pas. Yang tidak cocok, yang tidak pas kalau kita beli handphone produk Nokia pakai buku petunjuk Samsung, itu tak pas. Atau beli kereta Toyota, katakan ada buku petunjuk diberi, ini kereta Toyota. Saya bukan iklan, ini tak dibayar pun iklan ni, cuman tak ada jalan lain nak sebut apa, kereta ... apa ni ... ni, ya kan? Macam orang kampung saya buka internet, apa ini www. Apa www itu? Waalaikumsalam. Senang aja. Apa www? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Orang kampung faham. Padahal tak ada benda pun. Ketika kita beli sebuah kereta keluaran Toyota, maka ada buku petunjuk yang dikeluarkan. Oleh karena kita membeli produk Toyota dan buku petunjuknya keluaran Toyota, pasti ngam, pasti pas, cocok benar. Yang tidak cocok, yang tidak pas kalau kita membeli sebuah kereta Toyota pakai buku petunjuk Nissan, insya Allah makin rosak keretanya. Sama, Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menciptakan manusia, lalu buku petunjuk siapa yang paling pas? Jawab, 40 saat dan sekarang 100 farga. Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menciptakan manusia, maka buku petunjuk yang paling pas, yang paling cocok adalah buatan Allah, Al-Quranul Karim. Kalau manusia memakai buku petunjuk selain Al-Quran, pasti makin rosak manusia. Jamaah yang berbahagia, ada yang menarik untuk saya sampaikan sebagai mukadimah. Pertama, ada dua statement Allah di dalam Al-Quran yang membuat kita bersyukur. Apa dia? Pertama, kita sepakat, kita satu pendapat bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan makhluknya terlalu banyak, baik yang di langit maupun yang di bumi. Kalau saya nak sebut satu persatu ciptaan Allah makhluknya, nanti sarahan ini sampai subuh sudah siap. Dari sekian banyak makhluk yang Allah ciptakan, Allah membuat sebuah statement dalam Al-Quran. Apa dia? Wati, wazaitun, waturi sini, wa hadzal baladil amin.
laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Demi pohon tin dan demi pohon zaitun, demi bukit Tursina, dan demi keberkahan kota Mekah, Allah membuat sebuah pernyataan tegas. Manusia kami jadikan sebaik-baik kejadian. Di antara makhluk Allah yang cukup banyak ini, manusia ciptaan Allah yang paling baik. Alhamdulillah kita manusia. Bapak bayangkan kalau jadi monyet, Pak. Ya kan? Ini orang lupa, ini nikmat paling besar dari manusia. Kalau Quran tidak turun, kita tidak tahu kalau kita yang paling mulia. Mungkin kita menyangka malaikat paling mulia atau jin paling mulia. Tidak. Dari malaikat, dari jin, apalagi jin Samsudin. Manusia yang paling mulia. Oleh karena itu sangat-sangat keliru kalau manusia minta sama jin. Sangat-sangat keliru besar. Manusia tunduk dengan jin, manusia minta dengan jin. Kenapa? Karena manusia standarnya lebih tinggi dari jin. Nah, ada orang dari jin. Jamaah yang berbahagia, dari malaikat kita masih mulia. Mana buktinya? Malaikat disuruh hormat kepada Adam ketika penciptaan Adam di surga. Wa yaqulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa iblis. Yang tidak mau hormat cuma iblis. Yang tidak mau tunduk cuma iblis. Satu. Alhamdulillah kita manusia. Tapi jangan lupa ayatnya bersambung. Tsumma radadnahu asfala safilin. Manusia memang makhluk yang paling mulia, tetapi kalau tidak pandai menjaga kemuliaan, dia akan jatuh ke dasar yang paling bawah, asfala safilin, lebih hina dari makhluk yang lain. Maka diperlukan Quran untuk mempertahankan. Jadi Al-Quran diturunkan Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk mempertahankan martabat, harkat, harga diri manusia supaya jangan jatuh. Jadi kalau manusia menghindari Al-Quran, kalau manusia jauh dari Al-Quran, berarti dia telah menyampaikan dirinya ke tempat yang hina. Nauzubillah min dzalik. Logiknya mudah. Ini level tinggi, standar tinggi, dia boleh jatuh. Untuk supaya tak jatuh perlu ditahan. Nah, penahannya ini Al-Quran. Artinya kalau orang jauh dari Al-Quran, sama saja menjatuhkan dirinya, martabatnya ke tempat yang hina. Itu statement Allah yang pertama tentang Al-Quran. Manusia ciptaanku, kata Allah, yang terbaik. Itu yang pertama. Yang kedua, kita sependapat juga bahwa di dunia ini terlalu banyak agama. Kita tidak akan menyinggung agama orang lain, dan itu tidak perlu menjaga tepi kain orang, sebab kita punya tepi kain sendiri. Ya kan? Tidak perlu. Dan tidak perlu menyalahkan agama orang lain, dan tidak perlu. Banyak agama di dunia ini, tapi kan Allah membuat sebuah statement lagi. Inna dina indallahil Islam. Statement Allah. Sesungguhnya agama yang kuridhoi cuma Islam. Silahkan agama yang lain, tapi yang Allah itu apa? Islam. Alhamdulillah kita orang Islam. Clear masalah. Clear masalah. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Nikmat mana lagi yang
Dua nikmat ini cukup besar. Dua nikmat ini sudah cukup besar. Satu jadi manusia, dua jadi orang Islam. Bapak harta banyak, jemaah duitnya banyak, tapi jadi kafir mau? Saya tanya dulu. Mau? Dikasih gaji 10.000, tapi tidak jadi orang Islam? Mau? Tidak mau. Islam. Wa may yabtaghi ghairal Islam dinan falan yuqbala minhu wa fil akhirati minal khasirin. Barang siapa mencari agama selain dari Islam, agama itu ditolak kata Allah, di akhirat termasuk orang yang merugi. Jemaah yang berbahagia. Dua statement Allah yang sangat-sangat membahagiakan kita. Satu, manusia makhluk yang terbaik, alhamdulillah kita manusia. Yang kedua, agama yang diridhoi Allah cuma Islam, alhamdulillah kita orang Islam. Lalu yang lain jadi kecil. Apapun nikmat yang lain itu kecil. Nah, jemaah yang berbahagia. Lalu, kalau kita buka Quran, untuk apa Allah turunkan Quran? Secara global untuk manusia. Hudal linnas, petunjuk buat manusia secara garis besar, secara global. Tetapi secara spesifik, hudal lil muttaqin, petunjuk buat orang yang bertakwa. Mungkin fokus kita di sini sebentar, boleh? Sebab jemaah berbahagia, maaf saya katakan, kalau apa yang dinyatakan Rasulullah SAW lewat sabdanya, sekian ribu tahun yang lalu beliau pernah bersabda, sayati ala ummati zaman, akan sampai nanti kepada umatku suatu zaman, la yabqa minal Islam illa asmuhu wala minal Quran illa rasmuhu. Akan sampai kata Nabi kepada umat aku nanti suatu zaman di mana Islam tinggal nama, Quran perhiasan. Lihat sekarang, nama Islam Muhammad Saleh, tapi katanya Muhammad Salah. Nama Abdul Syukur, tapi tak pandai bersyukur. Nama bagus Abdul Rahman, hamba penyayang, tapi garang dia. Artinya tidak cocok nama dengan perbuatan. Ada yang cocok, ada yang pas pun ada. Nama Abu Bakar kerja bomba, atau pas. Ya kan? Kerja polis trafik, nama Mat Saman, cocok. Ada yang pas. Bukan semua tak pas, ada yang pas. Ya kan? Nama Mat Saman, kerja polis trafik, pas lah. Nama Abu Bakar kerja bomba, pas. Maaf saya katakan, banyak sekarang orang Islam itu, maaf saya katakan sekali lagi, hanya faktor keturunan, bukan karena kajiannya. Karena mak bapaknya Islam, otomatis dia Islam, bukan karena pemikirannya tentang Islam. Sehingga terjadi sekarang ini, namanya Islam, IC Islam, paspor Islam, tetapi sifatnya jauh dari Islam. Kenapa? Karena dia telah meninggalkan Al-Quran. Itu banyak digelar. Ramadan ini dia sibuk jual kue raya, orang buka puasa, tapi dia tak puasa. Dia boleh slow dia makan, tapi dia jual buka puasa untuk orang lah. Ini kalau sama, kalau kita pergi mana? Lakin, Johor. Siapa pernah pergi Lakin? Pernah kan? Turun aja Lakin, bas, turun dari Bas Singapura, turun Lakin. Sampai sana, orang cakap apa nanti? Kelompok. Kel. Kelompok, Pinang, kelompok, Kelantan. Dia suruh kita pergi ke Kelompok, tapi dia tak pergi sampai sekarang.
Dia tak pergi, dia suruh kita je. Sama suruh orang berbuka puasa tapi dia dah buka awal-awal. Penyangak punya orang tu. Ya tak? Itulah masalah. Turun aja lagi, kelompok. KL, perang. Suruh kita pergi kelompok, tapi dia tak pergi. Yang saya heran, ini minta maaf. Raya dia dulu tu. Cuba tengok Quran. Nanti para hafiz adik-adik kita ini akan terangkan surah Al-Baqarah 185. Ya kan? A'udzubillahi minasyaitonir rajim walitukmilul iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Itu dia. Walitukmilul iddah, sempurnakanlah dulu bilangan puasamu 29 atau 30. Kalau dah sempurna bilangan puasamu, walitukabbirullah, barulah engkau bertakbir kepada Allah. Siapa yang bertakbir itu? Orang yang menyempurnakan bilangan puasa. Engkau tak puasa, ya kau sibuk bertakbir apa engkau ni? Hei, amat. Heran, dia pula sibuk pagi-pagi. Khotib belum datang, dia dah sampai dah. Menangis pula takbir. Allahu Akbar, Allah. Dia ingat malaikat dua ni buta selamanya. Dia tahu bila dia takbir nangis. Allahu Akbar, Allah. Kata malaikat ni, orang gila. Apa nak nangis? Puasa tidak. Walitukmilul iddah walitukabbirullah. Itu kata Quran. Kalau kita menjadikan petunjuk, sempurnakan dulu bilangan puasamu, walitukabbirullah, baru bertakbir. Kenapa engkau bertakbir? Ala ma hadakum, karena engkau telah mendapat hidayah dari Allah. Faktor hidayah itulah membuat engkau diberi kekuatan berpuasa. Wala'allakum tashkurun, semoga engkau bersyukur. Jadi takbir itu wujud sebagai rasa syukur kita kepada Allah. Yang kau ni tak puasa, pasal syukur apa? Sibuk pula tu minal aidin wal faizin. Banyak punya minal faizin. Orang minal aidin wal faizin, orang puasa. Yang kau tak puasa kan tidak minal qanidin wal bodreksin boleh lah. Apa minal aidin wal faizin? Puasa pun tidak. 1 bulan lah pakai baju Melayu. Mak bapak anak naik MRT tu. Kita gini tengok. Dasar 1 bulan raya babe. Kita 2 hari je. Allah Akbar. Nama Islam pusat. Quran perhiasan banyak. Ibda binafsi fil bait. Lihatlah rumah tangga masing-masing, berapa banyak orang Islam yang tidak sholat? Banyak. Jangan sebut Islam, mengamuk. Jangan sebut kafir, asap orang panjang. Saya nak bagi tahu, cakap sini habis sini lah. Jangan bagi tahu orang tahu, ini rahsia. Iblis tu, bukan Quran, iblis tu hanya sekali tak sujud pada Allah, hanya sekali je. Wa idh qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis. Ketika Allah menyuruh, wahai malaikat, sujudlah kamu kepada Adam, seluruh malaikat sujud, yang tidak mau sujud iblis. Abawas takbar, karena angkuh dan sombong. Orang yang tidak mau sujud pada perintah Allah, hakikatnya sombong. Wa kana minal kafirin, sungguh engkau termasuk golongan kafir. 1 kali iblis membantah perintah Allah, kafir kata Allah. Dia 1 hari 5 kali tak sujud, disebut kafir, mengamuk. Iblis sekali aja tak sujud, kafir kata Allah. Dia 1 hari 5 kali tak sujud, sebulan berapa kali, disebut kafir, mengamuk. Anak Pak Mat tempe, banyak aku punya Pak Mat. Iblis tak sujud di mana? Di surga, keluar. Dalam surga tak sujud, keluar. Dia belum masuk surga, dah tak sujud, nak masuk pula. Tolong bro.
Please. Yang dalam surga tak sedia kena keluar bro. Kau belum masuk lagi. Dah tak sedia nak masuk pula. Alamak. Okey, saya kunci di sini. Mudah-mudahan kita faham dan menjadi kenangan-kenangan bagi saya. Jemaah, saya nak tanya sikit bagi jemaah. Boleh? Walaupun saya pertama kali sarah di sini, tak apalah. Saya banyak kenal dari sini lah. Supaya kita mantap sedikit. Ikan dengan air laut, siapa yang memerlukan sekarang? Ikan yang perlu laut atau laut perlu ikan? Supaya kita masuk sekejap. Siapa boleh jawab? Ikan yang perlu laut atau laut perlu ikan? 40 saat dari sekarang. Siapa boleh jawab? Saya minum dulu. Ikan perlu laut. Yes, 100. Nanti Abia minta kamu urusi. Ikan perlu kepada laut. Artinya tidak ada kepentingan laut pada ikan. Ikan mau masuk ke laut silakan. Tidak akan menambah besarnya air laut dan tidak menambah masin air laut. Sekarang ikan tidak mau tinggal di laut, tidak masalah. Tidak akan mengurangi besar air laut dan tidak membuat air laut tawar. Tetapi ingat, apabila ikan sudah berani tinggalkan laut, resikonya apa? Dibakar, direbus, cari di restoran Maimunah, kedai-kedai mama, warung makan sabar menanti, Zam-zam. Apa Ustaz? Ustaz lapar ni. Bukan? Semua ikan yang di restoran, ikan yang di dapur itu, ikan yang sudah tinggalkan laut, itu resiko. Kalau ikan sudah berani tinggalkan laut, maka dia siap direbus, dibakar di atas pedas. Siap. Kalau tak siap, balik ke laut. Rujak urat, rujak ulak, rujak Bandung, berani buat, berani tanggung. Itu tangan mencencang, bahu memikul. Siapa menabur benih, dia yang menuai. Sama kita dengan Allah. Siapa yang perlu? Saya yakin jawabannya itu kita perlu Allah, bagaikan ikan perlu laut. Satu dunia mengangkat tangan, Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Demi Allah, tidak akan menambah besarnya Allah. Bagaikan ikan masuk ke laut, tidak menambah besarnya Allah di situ. Lalu semua orang Islam tidak mau menyembah Allah, tidak mau bilang Allahu Akbar. Apakah Allah makin kecil? Tidak. Apakah Allah pencen jadi Allah? Tidak. Ketika orang itu tidak mau menyembah Allah, dia ikan yang tinggalkan laut, resikonya siap direbus, dibakar di akhirat. Jangan nak minta surga, tolong fikirlah sikit. Gunakan akal ini. Kalau orang cakap Ustaz ni kasar lah, Alhamdulillah. Kalau ada orang cakap saya kasar, karena memang saya keturunan orang kasar, bukan orang halus. Ya kan? Dia ikan yang tinggalkan laut tapi nak masuk surga. Mana ada jalan? Yes. Ini kenderaan mohon digeser, turun berlaluan pada SGR 6822 SKD 2307. Alhamdulillah kenderaan saya aman ya. Stafnya kenderaan paling depan aman. Baik. Jemaah berbahagia. Itu dia. Jadi kalau ada di antara orang Islam yang namanya Islam tetapi tidak mau menyembah Allah, dia adalah ikan yang tinggalkan laut. Okey, siap direbus, dibakar. Jangan pakai pantun nak masuk surga. Ada pula pantun. Suami tak sembahyang, isteri tak sembahyang, dalam kamar berpantun. Kata suami dia, kalau jalan ke Bandar Hulu, janganlah lupa petik kemboja. Kalaulah dinda mati dahulu, tunggulah kanda di pintu surga. Banyak kau punya kanda. Iya kan? Pakai pantun aja masuk surga, mana boleh. Kalau jalan ke Bandar Hulu, jangan lupa petik kemboja. Kalaulah dinda mati dahulu, tunggulah kanda di pintu surga. Amboi, sedap mulut. Kalau malaikat boleh jawab pantun, dia jawab tu, sayur nangka biji kemiri, dah tua bangka tak tahu diri.
berbahagia. Itu tinggal nama aja Islam. Terlalu banyak sekarang. Yang kedua, Al-Quran sekedar perhiasan. Lihatlah di mana-mana sekarang ini Quran sebagai tulisan seni, sehingga kita susah mau baca. Saking susahnya tak tahu baca pun. Maka ini bagus, dia boleh baca lagi. Sampai pening kita nak baca. Ada juga. Ya kan, kita tak bincangan itu. Tapi itu sudah dibayangkan Rasulullah sekian abad yang lalu. Quran sekedar perhiasan. Tengok di rumah-rumah, gantung ayat Quran kan, ayat kursi. Oh, tanya buat apa dia baca? Ya, ini Ustaz, kalau gantung ayat kursi ni supaya maling tak masuk. Maling tak masuk. Saya bilang, kalau lah ayat kursi ni boleh buat tangkal maling, takkanlah kasut hilang kat masjid. Kurang ayat kursi kat masjid. Banyak ayat kursi kat masjid ni. Kasut baru pun lalu je. Selipar baru pun lewat juga. Apalagi hari Jumaat, khotib cakap, sidang jamaah yang berbahagia, tinggalkan segala yang buruk, ambil yang baik. Itu bagus. Ditinggalkan dia kasih buruk, dia ambil yang baik semua. Pasal khotib cakap, sidang jamaah Jumaat yang berbahagia, marilah kita ambil perkara yang baik, tinggalkan segala yang ada yang buruk pada kita. Dia tengok kasut yang buruk. Khotib cakap, tinggalkan buruk, ambil yang baik. Salah lagi. Saya tidak mengatakan tidak ada fadilah ayat kursi, bukan. Tapi Al-Quran itu bukan setakat menjadi tangkal. Saya ingat sejarah, sebuah cerita, tapi ini bukan cerita betul tak. Ada satu jemaah lah cakap dengan Ustaz, rumah saya ada jin lah Ustaz, kacau. Saya dengar Ustaz boleh halau jin, kebetulan Ustaz boleh halau jin juga. Dia boleh tengok jin dan boleh halau jin. Kalau saya boleh tengok jin tapi kena pergi kelompok jin dan judi. Nak tengok jin dan judi kena pergi kelompok. Kalau saya lah, Ustaz ni memang pandai lah halau jin. Dia pun datang, dia cakap apa, betul-betul ini sini ada jin dua jin. Ini jin dekilunya ni. Nanti malam kita halau. Malam tu Ustaz datang, ambil wudu, solat 2 rakaat. Habis itu Ustaz baca ayat kursi. Ingat, dalam sebuah hadis dari Abu Hurairah dikatakan jin ini paling takut dengan ayat kursi. Kalau jin kafir lah, paling takut dengan ayat kursi. Ustaz baca ayat kursi. Wa ilahukum ilahu wahidun la ilaha illa rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa wal hayyul qayyum. Belum habis baca, satu jin lari panas. Yang satu jin tu diam, kebir tengok Ustaz. Ustaz ni pengeran, kenapa satu jin ni tak pergi? Satu pergi dah pergi. Ustaz tu baca, ni mungkin kurang kuat ayat kursi ni. Dia baca lagi kuat. Wa ilahukum ilahu wahidun la ilaha illa rahmanir rahim. Jin satu tu diam. Keras kepala jin satu. Dia lagi baca kuat. Wa ilahukum ilahu wahidun la ilaha illa rahmanir rahim. Jin yang lari tadi datang lagi. Dia tarik kawan dia, sama jin tu. Dia kata, Ustaz, sorry lah, kawan aku ni pekak lah Ustaz. Jin pekak. Sorry lah Ustaz, aku punya kawan ni pekak lah Ustaz. Tengok, astagfirullahaladzim, penat aja baca kursi. Jin pekak dia. Ya kan? Ada cerita kawan. Ini balik sarahan lah, Ustaz balik sarahan. Nak pergi rumah dia lewat kubur tu. Lewat kubur. Ini intermezzo lah. Lewat kubur. Dia pakai kereta motosikal dulu 70cc tu, kecil kan. Sekali lewat kubur, satu kuntilanak duduk kat belakang. Ustaz bila tengok kuntilanak tu, langsung baca ayat kursi. Tinggal langsung ayat kursi. Tengok kuntilanak langsung. Wa ilahukum ilahu wahidun. Kuntilanak tu tepuk Ustaz. Ustaz, orang gurau aja sikit-sikit ngadu dengan Allah. Sikit-sikit ngadu dengan Allah. Orang gurau aja Ustaz. Dah lah. Jin baru duduk, Ustaz baca ayat kursi, jin cakap, kuntilanak cakap, Ustaz, orang gurau aja Ustaz, sikit-sikit ngadu dengan Allah. Yalah. Itu Quran.
sekedar perhiasan. Kita lihat sekarang. Nah, jemaah yang berbahagia, kalau kita lihat Quran, di awal penggal pertama surah Al-Baqarah sudah jelas. Zalikal kitabul la raiba fihi hudan lil muttaqin. Bahwa Al-Quran ini tidak ada keraguan baginya, petunjuk buat orang yang bertakwa. Nah, ini barangkali fokus pembicaraan kita, petunjuk buat orang yang bertakwa. Pertanyaan kita, sejauh mana pentingnya takwa ini dan apa itu takwa? Ini barangkali yang akan kita bahas. Sejauh mana pentingnya takwa. Satu, saya katakan, Allah berdasarkan Quran tidak menilai seseorang itu karena suku atau bangsa, tidak menilai seseorang itu karena harta atau jabatan, tetapi tergantung takwa. Inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya yang paling mulia di sisi Allah orang yang bertakwa. Ini jaminan pertama. Jadi kalau kita ingin mulia di sisi Allah, jadilah orang yang bertakwa. Itu satu. Walaupun miskin, mungkin hartanya kurang, mungkin jabatannya rendah, tetapi dia takwa, dia jauh lebih mulia dari orang yang kaya tapi tidak takwa. Yang kedua, apa pentingnya takwa? Karena hanya orang-orang yang bertakwalah yang matinya secara Islam. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wahai orang-orang bertakwa, wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah engkau dengan sebenar-benar takwa, jangan mati sebelum menjadi orang Islam yang sejati. Orang yang mati husnul khatimah, sebaik-baik akhiran, adalah orang yang senantiasa menjaga takwanya, sirr alaniyah, terang-terangan ataupun secara sembunyi. Banyak orang mati tidak Islam, mati mabuk, satu contoh, ya kan, minum arak mati. Saya kalau ingat orang minum arak mati, ini ada satu hadis riwayat Ibnu Umar radhiyallahu anhu dalam kitab Tanbihul Ghafilin. Dikatakan apa? Al-khamar umul khaba'is. Arak itu ibu segala maksiat. Faman syaribaha, siapa yang meminum arak itu, la yuqbalu salatuhu arba'ina yauma. Siapa yang minum arak, maka ditolaklah salatnya, amalnya selama 40 hari. Fa in mata fi batnihi, kalau dia mati arak dalam perutnya, mata maitatan jahiliyah, maka matinya sama dengan kematian orang jahiliyah. Berapa banyak orang Islam mabuk? Banyak, ya kan? Ada, ini satu lagi cerita juga lah, serius sangat. Saya tengok satu hari adalah satu ni orang kita Islam lah, orang anak muda ni mabuk Jumat lewat masjid. Ustaz tegur dia, kata Ustaz, engkau ni apa ni orang Islam? Ini hari Jumat lah, engkau minum arak lagi, bukan solat Jumat. Dia minum arak, mabuk, sudahlah tak solat, minum arak lagi. Gila, mabuk punya budak. Yes. Lagi ni dialihkan SGS 9841Y. Tolong dialihkan, ada yang nak keluar kereta SGS 9841Y. Baik. Ustaz marah lah, kau ni sudahlah tak solat Jumat, mabuk pula lagi. Apa kata budak mabuk ni? Engkau lagi mabuk juga. Dia cakap Ustaz mabuk, dah tahu panas-panas pakai lawn dress. Dia cakap Ustaz pakai lawn dress, Ustaz pakai jubah. Dia cakap lawn dress, Tuang hajar punya budak. Ada satu lagi, orang mabuk juga lah, dia pergi masjid. Oh ya Allah, dia tengok masjid lah, dia nak sembahyang masjid, main subuh. Kau tengok, budak ni mabuk pergi masjid. Apa punya budak? Kau ni mabuk pergi masjid. Aku nak solat lah, aku ribut. Solat apa? Solat subuh lah, kata dia. Dia mabuk. Ustaz pergi tanya dia, kalau solat subuh berapa rakaat? 3 bro.
Dia kata 3. 3 bro. Balik lah. Mabuk 3. Apa ke 3 semua dia kata. Dia balik. Dia tengah jalan jumpa member dia lah. Tapi tak mabuk lah. Budak ni betul-betul nak ke masjid. Dia jumpa kawan dia. Kau nak apa nak? Masjid lah sembahyang. Berapa rakaat subuh? 2. Balik lah. Mabuk cakap balik. Kenapa balik? Aku 3 suruh balik. Astagfirullah. Aku 3 pun suruh balik. Lagi kau 2. Ini astagfirullahaladzim. Ini dah kalau jumpa orang mabuk susah. Katakan. Astagfirullah, orang mabuk susah. Ya kan? Oh tadi betul lah kan? Betul dia. Tahu dari mana? Bayar subuh. Berapa rakaat? 2. Balik dia. Kau balik. Aku 3 suruh balik. Lagi kau 2 dia. Astagfirullahaladzim. Itu. Ini buat orang mabuk. Mati. Ini cerita. Begitu dia mati, tak ada orang nak sembayangkan dia. Payah nak sembayangkan. Akhirnya apa? Member dia sembayangkan. Tapi bukan ustaz lah, tapi tahulah. Tahu agama sikit lah. Sembayangkan dia tahu. Semua mak repit yang jadi imam. Jadi makmum. Allah. Cuma heran jemaah ni. Biasanya kalau solat jenazah, mayat depan. Ini di belakang letak jemaah. Ini yang buat orang pening. Tak pernah orang buat. Biasanya solat jenazah, mayat di depan, dia letak di belakang. Tapi kalau Pak Imam dah buat, ikut juga lah. Habis solat, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dia tanya lah, Imam, boleh tanya tak? Boleh. Saya pernah juga tengok orang solat jenazah. Dan saya pernah juga ikut solat jenazah. Setahu saya, solat jenazah, mayat depan apa? Itu mayat tak mabuk. Mayat tak mabuk, dia tahu jalan di depan. Ini mayat mabuk tak tahu jalan, dia letak belakang, ikut kita. Ini semua kelentong saja. Ini ada. Astagfirullahaladzim. Sana dekat. Jemaah berbahagia. Jadi hanya dengan takwalah orang itu mati secara Islam. Yang kedua. Yang ketiga, ini yang penting. Surga itu diperuntukkan oleh Allah untuk orang bertakwa. Surah Ali Imran 133. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Segeralah mohon ampun kepada Allah dan segera menuju surga, karena surga itu seluas langit dan bumi yang disediakan untuk orang bertakwa. Jadi surga untuk siapa? Untuk orang bertakwa. Bukan orang berjanggut. Yang berjanggut pada surga boleh, tapi bukan karena janggut masuk surga. Kalau karena janggut masuk surga, Bengali semua masuk. Pasal janggut dia lagi lebat. Ya kan? Bukan pasal janggut. Janggut sunnah Nabi betul. Tapi selalu saya katakan, jangan buka mata kaki aja, mata hati buka juga. Di mata kaki dibuka, mata hati tutup janggut, payah dia katakan. Ulama sufi mengatakan demikian. Asyik itu dia je yang betul, dia je yang alim. Tak pernah nak salam orang, orang tua duduk salam lah. Tak mentah berjumpa orang tua yang baju batik tak salam. Taqwa hauna, takwa tu di sini. Itu yang tertipu orang ini kadang-kadang. Jadi orang alim bagus merasa alim, jangan. Nah, ini penyakit. Dan penyakit merasa alim. Tak nak salam orang tua tu, heran saya. Push dalam. Hormatlah bro orang tua. Jalan aja mentang-mentang berjumpa. Ya kan? Nah, penyakit. Kenapa? Menganggap dia sunnah Nabi, yang ini sunnah apa pula? Tengok Abu Bakar Siddiq bagaimana dia menghormati orang tua. Dia tak mau nak potong orang tua jalan walaupun itu Yahudi. Dia hormat orang tua. Ini kadang-kadang masjid orang tua pun tak salam, tak tahu. Ya kan? Itu satu. Baik. Ini keutamaan bertakwa. Satu, dia mulia di sisi Allah. Kedua, mati secara Islam. Husnul Khatimah. Yang ketiga, surga ditempatkan hanya untuk orang bertakwa. Nah sekarang, apa itu takwa? Itu yang paling penting sekali. Kalau kita bercakap pasal takwa, banyak pendapat. Ada yang mengatakan takwa itu ialah
Bila kita mengerjakan segala perintah Allah, meninggalkan segala larangan Allah dengan benar-benar, maka kita takwa. Iya, betul. Takwa itu apa? Hati-hati. Hati-hati, jangan sampai meninggalkan perintah Allah. Hati-hati, jangan sampai mengerjakan larangan Allah. Takwa itu hati-hati. Iya, sudah selesai. Tapi bukan itu yang saya nak bincang. Takwa menurut pandangan ahli tasawuf dibagi 3 huruf: takwa, taqwa. Jadi orang yang bertakwa itu nampak kepada sikapnya, sifatnya terletak kepada 3 huruf: huruf ta, huruf kaf, dan huruf waw. Kalau 3 huruf ini melekat dalam sifatnya, insya Allah dia takwa. 1 ta. Apa ta itu? Tarkut dunia, bukan takut. Tarkut dunia artinya apa? Orang yang bertakwa itu tidak terpesona, tidak terperangkap oleh dunia semata-mata. Itu dia, itu orang takwa. Bukan tidak mau dunia, jangan salah paham. Kadang-kadang ada juga orang kita nih, dunia tak peduli, dunia tak peduli. Kau nak miskin-miskin orang lah, yang banyak orang lain kan. Miskin pun jemaah pula. Ada saya dengar tu, dunia tak perlu, yang penting akhirat. Dunia tak perlu, dunia tak perlu. Kau Allah cipta dunia perlu, kau cakap tak perlu pula. Kau nak komplain siapa sekarang? Kalau tak perlu, apa Allah ciptakan? Dia cakap tak perlu kan? Kalau tak perlu, apa Allah ciptakan? Komplain Allah. Dunia tak perlu bro, yang penting akhirat, penting akhirat. Di dunia ada melarat, akhirat lagi merempat kau nanti. Dunia ini perlu, Allah buat perlu. Mana boleh tak perlu? Memang Allah buat untuk kita apa? Cuma jangan terperangkap, jangan terpesona dunia semata-mata. Orang Islam itu kan wajib kaya, wajib haji kaya, wajib zakat kaya. Kita bukan wajib terima zakat, wajib keluarkan zakat. Artinya wajib kaya. Kalau orang Islam semua berfikir yang penting akhirat, penting akhirat. Akhirat penting betul diakui. Walal akhiratu laka minal ula. Sesungguhnya akhirat itu lebih baik dari dunia. Iya. Bukan berarti dunia tidak perlu. Nah, orang yang bertakwa bagaimana soal dunia? Dia sadar. Ya'lamu annamal hayatid dunya la'ibun wa lahun. Kata Allah, sesungguhnya dunia itu hanya sebuah permainan, sebuah sandiwara, sebuah sinetron, sebuah drama yang akan berakhir segera. Semua kita sedang bermain sekarang. Watak-watak yang sedang kita mainkan. Ada yang jadi pejabat, ada yang jadi ustaz, ada yang jadi pedagang, ada yang jadi driver taksi, ada yang jadi sepertiga. Semua sedang bermain. Ya kan? Dunia panggung sandiwara. Demikian kata Ahmad Albar. Dunia ini panggung sandiwara yang akan berakhir segera. Dunia ada peran kocak dan ada peran berpura-pura. Mengapa kita bersandiwara? Mengapa kita bersandiwara? Dunia, ya kan? Dalam bahasa Indianya apa? Banyak lagu dunia tu kan. Lagu Tamil, lagu banyak lagu tentang dunia. Baik. Dunia sebuah sinetron, sebuah drama, kita pemainnya. Yang namanya drama pasti ada ending, pasti ada tamat. Tidak ada orang main drama terus menerus, tak ada, pasti ada the end. Nah, kalau kita sekarang, saya sadar Ustaz, mungkin saya sebagai Ustaz, inilah drama yang saya mainkan. Babak Ustaz, saya memegang watak Ustaz. Ada yang memegang watak imam, watak Bilal, watak, semua sedang bermain pada watak itu. Dan akan berhenti berlaku satu saat. Kullu nafsin zaikatul maut. Setiap yang bernyawa pasti mati. Tidak ada yang tidak mati. Saya mati, jemaah pun mati. Soal siapa dulu belakang je. Saya tak kisah. Jemaah dulu silakan, saya belakangan boleh. Atau saya belakangan, jemaah duluan pun tak apa, terserahlah. Pilihlah mana suka. Saya tak kisah.
Jamaah duluan, saya belakangan boleh, atau saya belakangan jamaah duluan boleh. Nah, mana-mana lah, nanti salah saya pun lebih kurang lah. Ya kan? Kan tidak sangat. Nah, dulu boleh. Nah, coba jemaah yang berbahagia. Ketika berhenti bermain, apakah selesai? Tidak. Dia akan bertanggung jawab atas permainannya. Itu dia. Dan itulah akhirat. Itulah akhirat. Penyelesaian semua masalah. Dan Al-Quran bicara soal akhirat. Saya tidak perlu bahas ayatnya itu. Panjang nanti cerita kita. Kalau kita lihat sebuah hadis Rasulullah yang mengatakan apa? Yatba'uhul mayyit salasa fayarjusnan wa yabqa wahid. Bahwa yang mengantarkan mayat kalau dia meninggal dunia 3, 2 pulang, yang tinggal 1. Siapa yang mengantarkan mayat? Ahluhu, keluarga. Wa maluhu, harta. Wa amaluhu, amal ibadah. 2 pulang, harta pulang, keluarga pulang. Yang tinggal mana? Amal ibadah. Tetapi realiti kenyataannya bertolak belakang, jauh panggang dari api. Gara-gara harta sanggup orang tak tidur. Sanggup, padahal harta sampai pintu kubur. Tak tidur karena harta, bahkan tidurnya pun dengkur bunyi harta. Ya, tidur dengkur. Bayangkan tuh, sampai tidur pun dengkur harta. Sabun mandi dibawa mandi, sudahlah mandi dibawa pulang. Kalaulah diri sudahlah mati, harta di dunia dibagi orang. Itulah dia. Harta sampai pintu kubur, keluarga sampai pintu kubur. Yang masuk kubur siapa? Amal ibadah. Tetapi gara-gara harta kita tak tidur, gara-gara keluarga tak tidur, tapi gara-gara amal ibadah banyak orang tertidur. Ini kan terbalik. Kan kontroversi jadinya. Boleh tak tidur karena harta? Boleh. Gara-gara keluarga tak tidur? Boleh? Boleh. Tetapi lebih tak tidur gara-gara amal. Jemaah, saya cerita banyak. Itu rumah kita, nama kita dan nama isteri. Kalau suami meninggal, cakap dengan isteri, Jam, Tuan Haji bila nak tanam, besok pagi, malam ni beliau letak dalam bilik boleh. Bini tak terima lah, suruh letak kat hall. Betul, nasib baik tak apa-apa. Rumah kita yang bayar berapa tahun. Tapi begitu kita bergelar almarhum, isteri pun tak terima satu bilik lah. 40 tahun satu bilik dengan dia. Satu malam dia dah tak boleh. Salah apa? Aku bangun. Dah mati baru takut. Waktu hidup melawan. Ya kan? Kalau laki-laki mati, panggil apa? Almarhum. Ya kan? Kalau perempuan? Perempuan apa? Almarhumah. Kalau pondok? Alhamdulillah. Pasal banyak dosa nanti dia. Kalau laki-laki almarhum, perempuan almarhumah, kalau pondan alhamdulillah. Takut dunia. Jadi orang yang bertakwa sikapnya apa? Tidak terpesona dengan dunia, itu dia. Dia raih dunia, dia gapai dunia, dia capai dunia, tapi tidak lupa akhirat. Ini baru betul. Ini baru betul. Guys, satu lagi. SJS 9841Y, kereta merah. SFR 895 SKD 7194. Kau minggu nak pulang, yang baru nombor baru. Dia kalau kaki judi, dia tahu nombor nombor baru. Nak betul. Kat masjid ni paling senang tengok penjudi. Mana tahu orang judi tak judi ke masjid? Tahu. Tahu. Dari mana tahu? Kalau dia bertepuk. Kalau bukan kaki judi, tepuk dia gini. Kalau penjudi pasti gini. Dia punya tepuk masih lain. Air sikit. Kalau dia tak judi dia gini dah. Kalau judi, jadi dia cocok kartu. Allah karim. Baik. Yang kedua, sikap orang bertakwa apa? Qanaah. Apa qanaah? Menerima apa yang Allah tentukan. Itu qanaah. Sebenarnya senang logiknya.
Senang sekali. Apa dia? Ini selalu saya buat bayangan. Anak kita 3, 1 sekolah rendah, 1 sekolah menengah, 1 sekolah tinggi. 3-3 ini tak selama belanja dia pasti. Ya kan? Sekolah rendah $2, menengah $5, sekolah tinggi $10. Sama-sama anak, tapi tidak sama belanja. Kalaulah kita boleh membagi belanja anak, Allah tentu lebih bijaksana membagi belanja kita. Selesai. Dan kita bagi belanja anak terbaik menurut ukuran kita. Sama, Allah kasih kita rezeki, itu pun terbaik menurut ukuran Allah, bukan ukuran kita. Jangan berlaku ukuran kita. Jemaah yang berbahagia, qanaah. Kita mengakui Allah bersifat Ar-Rahman, Ar-Rahim, Maha Pengasih, Maha Penyayang. Tapi kadang-kadang kita tidak rito kepada keputusan Allah. Ini berkontroversi lagi. Jadi, orang yang bertakwa, dia menerima apa yang Allah sudah tentukan. Karena itu yang terbaik menurut Allah. Jangan menurut diri dia. Menurut Allah. Allah berkehendak, kita berkehendak. Yang berlaku kehendak Allah. Contoh, anak kecil sebesar ini, berapa tahun umurnya? 8 tahun. Dia cakap dengan bapak, Pak, beli motor Pak. Bapak dia ada duit, tapi saya yakin tidak dibelikan. Ya kan? Kenapa tak dibelikan? Bukan tak ada duit, bukan tak dikabulkan. Demi keselamatan anak. Sama. Ketika kita mohon, bukan tak dikabulkan, ada di situ rahasia yang kita tak tahu. Maaf jemaah berbahagia, Nabi Adam bersalah di mana? Di surga. Iblis bersalah di mana? Di surga. Bukan kat Singapura. Artinya apa? Manusia ini cenderung berbuat salah ketika berada di tempat nikmat. Waktu susah baca surah Yasin, susah baca surah Al-Waqi'ah, Al-Muluk, dah kaya surah khabar je ayat ni. Ada. Ini qanaah. Yang terakhir, minum dulu. Petrol dah habis. Yang terakhir, wow. Apa wow? Wara'. Wara'. Wara' itu apa? Selalu orang cakap wara' itu apa? Wara' itu orang baik, wara' itu berjalan tunduk. Tidak. Ma makna wara'? Apakah yang disebut wara'? Wara' itu adalah aklul halal wa tarkus subahat. Itulah wara'. Jadi siapa orang wara'? Orang yang memakan hanya yang halal, meninggalkan subhat. Itu wara'. Jadi kalau orang sebut wara', wara'in aklul halal wa tarkus subhat. Itulah definisi wara'. Orang itu hanya memakan barang yang halal, jelas halalnya. Haram, apalagi haram yang subhat pun ditinggalkan. Al-Quran mengajarkan jangan sampai memakan barang yang haram. Sebab memakan barang yang haram beresiko. Kullu nabatan nasuti min haram fannaru aula bih. Daging yang tumbuh dari yang haram, neraka lebih baik buat dirinya. Terlalu susah, saya katakan. Terlalu sulit, terlalu payah. Kalau sudah makan makanan yang haram, disuruh ibadah terlalu susah. Dia lebih cenderung, lebih senang berbuat perbuatan yang mengarah ke neraka. Terlalu susah untuk berbuat sebuah perbuatan yang mengarah ke surga. Jadi orang yang bertakwa itu apa? Satu, tidak terperangkap dengan dunia semata-mata. Dia tahu dunia ini sementara. Dia raih sebanyak-banyaknya amal ibadah untuk persiapan di akhirat. Itu dia. Betul. Sholat dia, mengaji dia, berzikir dia. Untuk apa? Kepentingan akhirat, terutama sholat. Jemaah yang berbahagia, sedikit barangkali 5 menit lagi saya cerita tentang sholat. Boleh? Saya nak tanya, apa perasaan jemaah laki-laki dulu bagi duit isteri? Kasih duit isteri, ni duit belanja besok. Isteri cakap, dia belanja abang letakkan meja tu. 2 kali. Melenting suami.
duit belanja lah kat meja tu. Jawab kira-kira macam mana? Marah ke sabar? Macam mana kira? Marah kan? Dah 3 kali, panggil, terus marah kan? Marah manusiawi. Begitu juga dengan isteri. Dah masakkan, buka apa? Lauk sedap-sedap, cakap dengan suami, bang makan lauk sedap tu. Makan? Nak makan ke tidak? Isteri marah. 3 kali panggil orang, sebut mengamuk, marah. Bayangkan dalam kubur tu, soalan muka nakir cakap Arab, kita tak cakap Arab macam mana? Muka nakir tanya, marah buka, don't try at home lah. Mana buka? Banyak kau punya ni. Bonyok dalam kubur. Itu maka disiapkan jawapannya. Apa dia? Solat. Mustahil kita akan jawab. Kita tak boleh jawab. Kita dah mati. Dia menjawab ibadah. Maka dalam kitab Tanbihul Ghafilin dikatakan solat itu sebagai jawaban mungkar wa nakir. Karena seluruh soalan dalam kubur itu rukun dalam solat. Ketika mungkar nakir bertanya, ma rabbuka, siapa Tuhanmu? Takbirnya datang. Rabbi Allah, Tuhanku Allah. Takbirnya datang. Man imamuka, siapa imammu? Dia wajib baca Quran. Al-Quran imami. La salatan limalam yakro bi fatihatil kitab. Tidak sah salat kalau tak baca Fatihah. Fatihah umul Quran. Al-Quran imami. Man nabiuka, siapa nabimu? Dia rukun baca salawat. Allahumma salli ala Muhammad. Man ikhwanuka, siapa saudaramu? Dia wajib baca tasawuf akhir. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Man kiblatuka, mana kiblatmu? Baitullah kiblati. Kerana dia wajib ada kiblat setiap hari. Cara jawab, bukan kita nak jawab, kita relax bro. Relax dia jawab semua. Siang-siang kita buat. Jadi kalau tak solat, jawablah nanti bengkak bro. Doktor Eko lah. Baik, saya kira cukup. Dah malam lah. Mudah-mudahan di lain kesempatan kita boleh jumpa lagi. Yang benar dari Allah, yang salah dari saya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.